Viimase poole aastaga on Tallinnas ja Harjumaal töötus tõusnud tavapärase 4% ringist 7,1%-ni. Tulevast teisipäevast hakkavad pealinnas toimuma infotunnid, millest alustada, kui oled kaotanud töö. Tööotsijad saavad seal teada, kuidas kandideerida efektiivsemalt, kuidas ennetada tööõigusalaseid probleeme ja milliseid toetusi on võimalik linnalt saada. Tallinn korraldab töötuks jäänutele infotunde, millest alustada, kui oled kaotanud töö. Esimene infotund toimub juba tuleval teisipäeval Põhja-Tallinnas. Tööandjad keskmiselt kulutavad siuke hea 10 sekundit inimese nii-öelda kandideerimisdokumenti ülevaatamisele, kui seal kohe paistab midagi silma, sellist kirjavead, vormingu vead, ei ole näha, et ei ole piisavalt sinna nii-öelda aega pühendatud, siis tegelikult ma leian, et see võib olla siuke esimesi suuremaid eksimusi, mida tehakse. Mida siis ikkagi CV-s välja tuua ja kuidas käituda töövestlusel? Seda tutvustab Töötukassa esindaja infopäeva karjääriteenuste blokis. Lisaks jagab Tööinspektsiooni nõustamisjurist suuniseid, kuidas mitte tööandjalt petta saada, kui on juba töökoht leitud. Kahjuks esineb väga tihti olukorda, kus inimene läheb tööle. Talle töölepingut küll on lubatud, aga tööandja ikka ei anna, eks ole. Ja lõpus on töötajal väga raske nagu tõendada, et milles me tegelikult siiski kokku leppisime. Enne Olla toob näite, et nii mõnigi kord on saanud töötaja kokkulepitust väiksema töötasusest palga suurus lepiti kokku suuliselt. Tööinspektsioonis ei olnud seda võimalik enam hiljem tõestada. Sellepärast me soovitame ka näiteks sellised töölepingu eelsed läbirääkimised teha kirjalikult, näiteks SMS-is tööandjaga suhelda. Et siis on alati pärast võimalik ka öelda tööandjale, et näe, meil on ju selline kokkulepe olemas. Kui suvel hakkas olukord tööturul stabiliseeruma, siis töötukassa andmetel on juba näha registreeritud töötuse uut kasvu. Kui suureks need numbrid täpselt kujunevad, on raske täna prognoosida. On aga näha, et Tallinnas ja Harjumaal enim registreeritud töötuid on töötanud varasemalt teenindus- ja müügitöötajatena ning lihttöölistena. Kõige kehvemas seisus võivadki olla inimesed, kes ei suuda olukorraga kohaneda nii-öelda üldises mõttes. Ja loomulikult digipädevused on täna kindlasti märksõna, millest tuleks lähtuda või millest tuleks alustada. Et siis võib-olla väheste digioskustegi inimesed võivad olla täna kehvemas seisus. Algavatest infotundidest saab ka teada, kuhu on võimalik pöörduda ja milliseid toetusi saab linnalt toimetuleku raskustesse sattunu. Enne kui asjad lähevad nii-öelda halvaks, hakatakse kodusid kaotama ja kohustustega ei tulda toime, on siis võimalik saada teada, milliseid teenuseid toetusid on linna kaudu võimalik inimesel saada, kuhu pöörduda näiteks võla- või majandamisnõustamiseks, et uues olukorras siis vaadata, kuhu ja millised kohustused kõigepealt täita, millega on võimalik maksepuhkust saada näiteks. Millest alustada, kui oled kaotanud töö? Infotunnid kestavad kuni oktoobri lõpuni ning toimuvad nii eesti kui ka vene keeles. Osalemine on tasuta, kuid vajalik on eelnev registreerumine Tallinna tööportaalis.